No, yog wb tseem tab tom tuaj mus zov nas kos na, khawb tau ib xub nas kos nyob ntawm no, tab tom tuaj mus zov nas kos. Zov nas kos twb yuav tawm na. Nyob no kom nej pom no lub pob tauj no, kos tso rau pom no yog zov nas kos ces cia yog zov nas kos tsis sav ib zaug li na. Raws nej ntsia na, tuaj saib kev yos hav zoov no yog tias peb ua hauj lwm tiav tsaus ntuj no ces wb tseem los ntawm no, los mus zov nas kos thiab los mus zov nas yos hav zoov. Pliag kuv coj nej peb mus saib na, saib seb tua nas kos cas. Puas tau tua na? Tsis tau los. Tua nas kos puag tom no na. No na, nej pom teb chaws no rau tim tej no, peb tuaj xov laj kab nyuj rau puag tim no na, xov tag nrho zaj hav no mus rau lub roob no, rau puag sab nram no, puag tim no no na. Tej kwj ha no kuj luaj no xwb. Nyob no na. Tsaus ntuj lawm ze no, thaj tsam 5 moos tau 6 moos lawm. Hnub mas yog tuaj, pab siab nkaus nas tuaj ntag. Twb xauj xauj no nas tuaj na. Tsis tau yog tseem txiav xwb. Tseem kho chaw na, kho chaw tsis tau li. Ze no tsaus ntuj kiag li no lawm, tiam sis tus nas no tawm kawg, tus nas no yeej tsis tau tawm na. Wb yeej tseem zov li no, tus no yeej tseem nyob tsaus ntsho li no xwb, tab tus nas no tsis tau tawm na. Ib ntsis ib pliag yog tias seb nws tawm li cas no mas coj nej mus saib. Tsaus ntuj kiag li no na, tab sis wb lawv kuj zaum ntev kawg nkaus los tsis tau pom tawm thiab. Tus nas no yog nws paub yus los ces nws tsis kam tawm li na. Yog no ces nyob ntsej muag ntsoov ntso hauv npus lis nco pab pauv no xwb as, tsis tau hauj lwm li ne. Ntsia zoo ntawm koj niag nas tuaj na, nas tuaj koj tsis pom nas li ntag ho. Li no tsaus ntuj nti no xwb na. Tsuas hnov nyuj twm quaj ntsuag qees, me kab me noog quaj kho siab zis no xwb. Tsaus ntuj kiag tiag tiag los, tiam sis tsis pom tshwm li na, no kub siab heev, wb yeej kub siab kawg kiag li na. Tus nas no tawm kiag, tus nas tsis tshwm li ntag lauj tus nas. Tso na, tsaus ntuj ntais li no nas tsis tuaj li na. Tus nas no tawm kiag tsis tawm li. Wb ntshe muab ntsaws ces wb pem tsev pem coj pem tom nej saib peb mus tuav nas ntsooj los yog tus lwm yam nas xwb. Tam sim no cas tsis muaj xav nyab tuaj rau yus sab thiab. Hello, tuaj txiv cov dam wb tseem zov hmab puag pem no. Wb tuaj puag thaum 4 moos los tab sis ces li ntawd ces pem na, pem tua ntsooj xwb yog, tej hauj lwm no tsis khwv li na. Cas twb ntsaws tas koj ne. Tsis tawm li os. Tsis tawm li ces ua siab pais na. Tsis nyob na. Tsis tau li. Cov nas no nws tsis lam tawm yooj yim na cov nas no na. Ua tsis pom kiag li ces muab ntsaws kiag rau na. Muab ntsaws rau wb me zov nas lawm. Ua yog ces cuag yaum tas li thiab. Tsis pom kev li. Muab nws ntsaws kiag li no, ub, tseem khoob loj loj saud koj ces koj ntsaws ntawd. Tag kis nws tsis tawm nws tas, zoo. Yog kom zoo rau. Nej tej xam nyas no, zus no tej le le le. Twb muaj nyob tej co phom nyob tej co qhuav qhawv no xwb. Npaj siab peb yuav qiv kaum txhais mus rau nram sab roob nram tej no kwj ha tsaus ntuj no puag nram no na. Peb kuj tua nas los tsaus ntuj no kuj los nyob ntawm no tos sib tos los mus tsev xwb na. Yog tau ib hmos no tiam sis Koj thaiv laj kab, koj tua kuv tua kuv thaiv ntawd xwb os. Peb tseem tham txog qhov lub qhov nas pem no, lub qhov nas no yog lub qhov nas coob los ntais tiam sis tam sim no peb tsis tau noj hmo mus noj hmo tso, nqa nas mus hmo noj tso. Tus pem no. Qhov ntawd du kawg thiab os. Tab sis kuv tuaj zov peb zog cas tsis pom ntsooj. Ntsooj tiag. Ib zaug tej muab ntsooj nkag lawm, mas rau qhov tias lub qhov hauv ib txhub tas ne. Tsaus ntuj nti li no xwb na. Los puag thaum lub qhov tsis tau txhub xwb. Peb teg. Coj mus lub puag tid thiaj tha siab. Puag nram deb dhau. Nyob tib co qhov muag ntsaum no xwb las ua tsis tau. Kuv yog coj yog mus ces kuv lab rov qab los thiab. Teej liam. Yog qab koj yog tsis tas kuv tsis nco qab ne, neb nqa lub saum tsev yog ib lub, neb ib lub teeb twb nyob saum tus ne. Tod tsis txawv cas nkawd yeej los pw tod na. Neb twb nrhiav lawv lub ntawd tag. Tsis tuaj ces mus, koj cas tuaj. Yog hnub no los tau ib hnub no xwb tsis ntshai tsam tag kis. Pab yawg mus yos ib hmos tas li no los nqa tau ib tug npua teb thiab ob tug kauv, ho ib tug zaj npuas los tso rau no na. Tib co loj li loj li no peb tseem coj tso rau no yuav ua hmo noj kom cub ciaj ntsa thuav no tab tom npaj siab yuav ua noj na cov hluas no na. Lawv kuab tus diav tso pawg lug no los rau ntawm tsev na. Pab yawg no nyob tom no, yog nqa txog, tsis lawv xwb. Ib tug npua teb, ob tug kauv, ib tug no peb tseem coj los ua noj, nej ntsia seb ces yawg ua noj mus li cas. Kev yos hav zoov mas khwv tiag tiag. Tua cov no ces yog ntes, cov ntes twb tsis tua txog ib teg. Ntes ces tsis tua ib teg li. Yawg xub muab tus npua teb coj mus hlawv ua ntej. Ua noj haus li no ntag ne. Deb ntxawm tes taw yog lam. Taub hau av av tej no, av av xwb kav nws. Kauv nkaus yog. Kauv, koj mus yoog tau no, kauv tua yog kuv yoog tsis laib, nej ces txhob tham li. Ntes. Twb tsis hais khiav tsuas ya. Twb tsis hais khiav av, khiav saum ntoo, khiav av khiav saum ntoo. Txiv tshuav dua tshuav ho. Peb zov ib ntsis tau tua khaj, ib phom mas tau tua khaj. Txhob pub nws noj kiag yom. Tab tom ntsoog tab tom tuaj. Tom, niag thoob los tuaj phov phov. Tus no ntag, yog tus no. Tus no tus zaj npua. Teb chaws yog los puas tau pom li. Ib tug ho tus ntsoog tuaj ze ze ntawd. Nws tsis phov, nws phov rhuaj, nws nres ib pliag nws mam rhuaj, nres ib pliag nws mam tuaj na. Ntsoog koj mloog laib khaj. Ho nas kauv mas tsis nres kiag. Nas kauv mas dhia cuag yus dov pob kws los lawm nas kauv. Tsis ua, yog luag twg ne? Yog luag los lawm. Peb phom los plaub phom nrooj nkaus. Thoob nkoj nrog koj txiv tub lawv cov niam no kauv no. Lawv yuav kauv koj rau kuv ua cov hauj lwm no. Yog khwv kawg kiag li tab sis tam sim no los peb coj los ua noj na. Tsis paub yog nej teb chaws puas muaj cov kauv no xwb, peb teb chaws no ces kauv coob kawg kiag kauv. Kuv twb pom ob tug luaj no thab tua. Tua cov zoo ntawd ces koj niam tua tua. Teb chaws no peb cov tshuab tseem tua. Nas kauv koj tsis tua ces yuav cas? Cov kauv. Tas li lauj, tom peb tsis xav coj mus tua nas los zoo no. Nres los twb nres. Tej thaum yuav tsum npau pa os. Kab teeb kiag ces nws toog no. Nej tuaj nej tsis puab chaw ne, puab chaw nej tua tsis laib. Tua hmo no ho nej tsis tuaj nej puab chaw. Dab hmo no twb tua lawm. Nej khawb nas kos pem ua cas tsis zov tuaj? Maj los tua nas thiab wb zov txog 7 moos. Swm zov rab no pem txog 10 moos tsis swm zov rab no. Xav yog tua plaub phom koj tsum xav nyob pem yog tua tib phom xwb ces xav nyob. Ces twb xav ib phom tias yog khiav no muaj. Tus no yog tus npua teb ne. Ua tag nrho li no los. Tus no yog tib co no cov npua teb peb teb chaws ntes xwb na, tsis tua txog li os. Kuv tus yuav noj yuav haus mam muab. Kuv muab xum npuav. No na, ob tug muab ob tug kauv tseev tag lawm thiab, tshuav tus zaj npuas no xwb tsis tau, tus no yog tus Zaj nej teb chaws nej puas tau pom nej teb chaws no, tseem kuv zaj. Tsis tau ua peb tam sim tab tom tseem yuav npaj siab muab ua noj. Ces noj koj yawg. Qhov no, tau tsaus ntuj tej twb tsis mus lawm, tas tub tshuav chaw tas mas nyuam qhuav. Qhov no yog qhov ob tug nab no, nws yog ob tug xib hwb no nws kuj yuav nqa cov ntxiab hlau no coj mus, nim no ua rau cov no na. Nqa ces nej saib cov ob yawg mus cuab ntxiab hlau seb ho cuab li cas na. Tsaus ntuj lawm tiam sis, tsaus ntuj lawm tiam sis cov no tseem cia siab kawg cov na. Cov no yeej tseem tos nrhw xwb na. Lawv, lawv kom tsw qab ces koj tso kiag ib pliag zoj ces nqa kiag los ho. Tsis muaj qhov koj los ci noj ntshe tseem khwv dua yawg. Los. Nej qhov nej noj twb tsau twb tas ib tais mov a, yog noj ntxuag na. Ib tug los yeej noj tas ib tais mov, tus koj qhov koj yeej txaus noj ib tais mov a. Nyob ua ke ces nej ob leeg twb sib nta phom. Mus yuav pub pem kuv los ntawd. Yog pub kuv los ntawd ces cov ntawd wb tsis suav tas los. Tsis pub kuv los, kuv nyob pem kuv zov cov mob pem. Koj ntshe tsis tawm. Yog cov tawv nyuj thiab cov khav os. Cov koj, koj kav tsij hlawv kiag hauv kom nws roj npau txi txeg tso tib pliag zoj ces neb ua nrog kiag cov no. Tab qhov ntawd txaus noj kiag ib tais mov tiag tiag tsis dag. Tus no koj neb tua los neb no. Yog tus xus phom tua yog xaiv xus peb txawj. No qab tshaj nkawd. Loj qab kawg. Zaj npuas. Ces nej hlawv kiag. No na yog. Tsis xyaw du lug li. Ua no. Tsis xyaw na, ua ua tsi. Li no daig os. Raws li tus tij laug hais ces tus no yog ib tug loj heev ces tus tij laug mam ua nws ib lauj kaub no. Ib chim peb pw ces rov qab txiav tas os. Tsw tsw qab ces laij a. Tsis nco qab nej muab cov plab hnyuv no coj mus cuab xwb, plab hnyuv na. No ntxiab hlau ob yawg npaj tau los txhij kiag no, tshuav muaj 10 tawm rooj ntxiab hlau no yuav coj mus cawm rau cov yawg hlob niaj hnub tuaj nyob ntawm thaj chaw no. Me xwb yom. Me koj ha. Me txhua. Tag kis rov qab zov hla kev xwb. Tag kis ncaj qab los dua. Twb mus zov qhov ntawd. Qhov tsis zov qhov ntawd. Qhov nyob kiag ntawm qhov hla ntawd. Twb zov qhov tawm mas. Pub pem toj los thiab na. Qhov nram hav. Ob yawg lub qhov ntawd ob yawg cia siab kiag kuv yeej tsis cia siab li. Tsis paub yaj wb thiaj paub. Nej tsis paub nej tsis cia siab. Coj mus zov lub kuv npaj kuv zov ib zaug ntag. Mus tos kuv zov ib zaug tas dub kiag kiag cuag ntxiag ntag. Tom qab ke, nim no txoj kab los saud los dub saud los. Ntawd tuaj cuag ntxiag xwb. Qhov tuaj cuag ntxiag ntawd mus zov ces cia siab tas tas tab sis ib hmo twb ib hmo pom ib tug nas los. Peb teb chaws no cov nas no ntse kawg kiag li lawm tab sis peb kuj tseem ntse zog nas na. Peb muab nqaij coj mus dib xwb, coj mus cuab cov nqaij no yus xam maj tsis noj muab coj mus cuab cov nas no na. Yog phais li os, yawg ntom kiag xwb yawg. Tso kiag los cas ntom tsuag tsuag xyaw ub txhwb. No muab hlawv, ub thiab ne, muab hlawv, muab plhov, plhov muab. Ntawd yog tab kes yog, khi da yom. Yog koj qab cuag nqaij qaib xwb yog koj. Tus koj tus peb qhuav tso noob ob hnub ib. Tiag tiag neb txhob muab ntes. Ob yawg no mus kiag lawm ntag na, peb kuj ib pliag kuv mam coj nej peb mus soj ntsuam lawv qab. Ob yawg no ho tus no yog ob yawg muab tus zaj npua, tus zaj npua no ua hauj lwm lawm. Yawg no mam ua, yawg mam lawv qab tuaj. Ntawd ces peb mus, coj nej mus peb mus saib cov yawg ua no ntxiab na, teb chaws sab nraum no tso ntxiab, ntxiab coob tiag. Ob yawg cuab ntxiab, cuab ntxiab os, tau me tub. Ntxiab nas, cuab tej nyuag no tab sis ib pliag ces mag teb chaws no rooj li rooj xwb na. Ib pliag kuv mam coj nej los suav, ob yawg cuab li no nej pom li no na. Ho coj yawg no mus nrog yawg no mus phais npua teb tso. Cov mus phais npua teb ntawm no, kev deb tiag tiag tsaus ntuj. Nqa tus ib phiab nkaus. Ua ib phiab nco lug koj tseem tsis khua cas. Xa tej kev no dub nciab mus deb kawg thiab no, nqis rau nram nroog xwb thiab. Yog xum mus tuaj ntxuav tes ne. Muab phais tso, ua noj kiag li no ntag na. Tus dej no ntses ces kav coob kawg, ib pliag peb tseem tuaj mus muab ntses thiab. Tab sis koj tso koj yuav ib pliag ces roob ris thiab ntses ces nev tas tas. Cas pov tseg tiag tiag yog. Ntom kiag tau lus a. Peb peb leeg ces cov yawg muab peb tug coj los ua noj. Peb leeg ces yawg muab peb tug los ua noj, tshuav cov ntawd ces cov yawg muab nqa mus tsev no, tag kis peb nqa mus tsev. Ib leeg noj ib tug, tuaj ua cov hauj lwm no khwv mas leej noj ib tug mas nyuam qhuav khua los dig xwb os. Hais mas hais los los tu siab kawg kiag li na, peb tuaj yos tau ib hmos no tiam sis tsis tau dab tsi kiag, tau ob peb tug nyuag nas me aib no xwb, peb tseem coj mus ua kua haus xwb na. Nej cov kwv tij nej saib ntsuam saib xyuas los yog tag kis seb sawv ntxov peb mus yos seb ho tau li cas. Ho hmo no ces peb yos ib hmos no ces tsis laib nas kiag li na. Koj laib ob peb tug nyuag me quav no xwb, hmob xwb cov no na. Tsis laib dab tsi kiag, coj los tuam tseev no ib pliag yuav coj mus rau kua haus, tso rau lauj kaub loj loj, haus kua tom qab ntsev xwb na. Tseev tag kiag li no lawm. Li ntawd na. Yog kuj coj los tsuav li no ua kua haus kiag ntawd na. Rau lauj kaub txi txhij no tiag. Nqaij nas tsuav xyaw lub ntsuab cov yawg, nej tsis paub peb ua lub lauj kaub loj tsawv thiab os. Vam cia siab tias nyaj tau ib lauj kaub. Tshuav ib tug kuj ntsuav ntev loo thiab os. Me hais tias me los kuj me, kuj loj kuj loj thiab os. Ub, ntev kawg, tsuav mos kawg, tsuav nrawm kawg. Tuab ntws xwb ntag. Qhov ntawd yaj tag kis koj zov hauv kev ces mam xoo saum qhov yog. Qhov ntawd dav dav ne, qhov ntawd na. Ob leeg zov mas tab tom haum. Tsuas phais kiag nqa los. Ko tw me aiv xwb ces tsis tas yuav ko tw mas. Ntau, tau kiag ib nyuam qab ntav kaub thiab no. Noj tiag tiag, noj tsis tas li. Muab ntov du lug os tej ntawd. Yog rab riam tsis kav ntse kawg, yog rab riam. Riam yeej txhob txwm cia. Rab ntse ntse kuv tsis kam thau siv. Rab riam no ces yog rab riam nim no tseg coj los tsuav nqaij nas xwb na. Nyuj twb nyob xa nas tsis muaj kua txob yuav cas las. Tau khaub loog lauj. Tsis muaj los kav liam, nqaij nas xyaw zaub ntsuab xwb, tsis tas xyaw qhiav. Muab cov ntawd ntom kiag yog. Tab sis ib pliag mam tso. Ces niag no zaub thawb, tej zaub iab koj na ib ntsis mam tso yom, kom siav zoo mam tso yom. Tso tso saud. Tso ntawd los tau. Tas kiag ntawd. Roj ne, nyob qhov twg tso qhov roj rau. Ua tsis nco qab cas tseem thaij leb yus sab tes xwb. Zaug tso tsawg luaj. Rov kiag saum qhov cub na. Tom noj na. No xwb yuav no. Ua, peb ua ob lauj kaub na, ib lauj kaub no ib lauj kaub nqaij nas ho ib lauj kaub os nim no ua, ntawd tsis tau ua laib los. Tso kiag li no noj na. Nej kav tsij qab siab lawm cov yawg ne, kuv hais nej. Tau li lawm, ntsev roj ib puas yam tsav tsis tau tso li na, maj mam ua noj haus siab txias txias xwb. Lawv muab cov niag xub hum nyiaj nws tuaj pab peb no peb cas tau noj nyiaj ntug. Tsis muaj kua txob ces tsis qab. Chaw ntsuab tiag. Twb liab liab koj ne yog xwb yom. No ne, yawg nqa tau tus ntawd los tso kiag saum lub cas, lub cas twb ntim tsis tawv tus no. Tawm khiav ya phab nram no. Ntau mus ntawd. Tus yawg no ib zaug no yawg tseem kib paj kws. Txob. Tham mas mus nrhiav lawv ib co quav txob los yawg tseem tab tom muab kib no pliag coj tuav no. Tshuav kib no na. Tus yawg tom no tseem tab tom ua tus nyem no. Tus no lus Hmoob hu cab tus no. Nab qas dej dej los? Nab qas dej dej ntsuab tus no tso loj ua tej zaum yuav puv nkaus lub lauj kaub no thiab os. Tus txob twb nyuam qhuav pom no. Tus txob twg twg yog? No na, qhov no yog lub lauj kaub nqaij nas pas tas. Peb kuj ua tau txhij li no lawm thiab, tos noj tos haus xwb. Tej nyuag, ui, tej nyuag no pas ci nqaij no lawv yeej nyob pawg lug li no xwb thiab os. Ib tsam dim. Rau rab qav dej pem dej mom. Ces yawg rau txhij kiag los li no lawm na, peb npaj siab yuav noj hmo. Khwv kawg nkaus cov kwv tij, xav tau ib hmos no nkaus. Los muab cov mov qhuav qhuav tso li no, ob lauj kaub nyob pas lwg nyob ob sab no xwb na. Zaum txhij vog li no na, tib co zoo zoo nraug xwb. Ua cas muab kab cawv koj ntse nim no mov na. Peb kuj tawv kawg thiab tseem noj mov ntse cawv xwb thiab na. Ces na sawv daws ntsia na, peb kuj tuaj yos hav zoov los li no ces noj li no xwb na. Ob lauj kaub nkaus na, khuav qab ntxiag li no xwb. Cov pas lug xwb cov no. Tsuag tsuag xwb. Ntxuav ces tas tej qab qab lawm. Txhij vog li no lawm. Koj thaij kuv ib teg tib tso zoo os. No na cov yawg, noj qab tiag tiag no. No tib cov ntsej muag ntshauv ntshauv no. Khwv dhau. Ib tag hmo no noj tsis taus li. Lub mus ntawm cov ntawd hauv hlais sab tid loj loj dej. Tshuav maj nas, du. Puag thaum ub los kaj ntse du. Lawv muab luaj sab tim no tas ntshe nas sab tim no. Muab luaj qab. Yog noj mov tas kuv hais peb coob mus no yog peb xav has kiag peb kab teeb kiag toj. Kawg tus ntshai du lug. Toj kawg tiag. Nas ntse ntse, yog. Cov nas teb chaws no kuv koj tias tsawg rooj caum koob nas Suav tau. Thaum nej twb mus cog zej sab nraum no, ob hnub ntawm neb nqa koob mus cuab tsis cuab zej los? Cuab cov zej ntawd nas kawg. Xeeb no cas muaj nas mag zej. Phom wb suab twb tsis muaj mas hais zej. Zej ces tu siab kiag. Pom no kauv tsis pom ib tug ntsooj. Tsheej kiag kuv khaws lub peb twb nyob ko taw tau ib teg tog. Nas kauv tsis tua na. Ib co luaj ne me tag. Cov noog tsis ne, ncwb lawm tsis ne. Ncwb yaj twb txog pom tuam. Wb los txog tus ob tug ntawd, kuv tau ib hmo nkaus peb tus ib phom, tua ib phom pom nrov. Rab niag, rab niag muab rau kam taw, ya txhom laib. Tua nas, poob no khib noog, tsis muaj kiag. Tib tug no, tuag loj tsawv, koj niag ntsooj kom tas. Noj ziav heev li, noj ziav yas tsis tawm. Zov tiag tsis tawm li thiab. Nas kaus kwv, zov nas tsuag mas tawm ceev. Nas tsuag, nas tsuag yog nas tsuag dawb, nas tsuag tsuag plab qus qus. Laj ces nas tsuag yeej qus. Npau taws, ces koj tsev tua ces ib tug ces ib tug nas tsuag, yog loj thiab ces cov me, thwb tau nyog, tuab, muab kom nquag, tua twb tsis raug. Tuaj ntawd ntxiv tus ib no muab kua wb haus. Twb zoo tsis muaj ntsooj yom, muaj ntsooj ntshe muab phom ywj pov tseg. No tias nta hlau rab xav teg rau nws ho lwj du lug thiab no thiab. Tsis nrov tsis nrov tau nrov lwj du lug thiab. Yog puas tas koj tua ntawd nrov npaum ne koj li as. Hlau rab thiaj nrov muaj ceem li. Tua tej xav teg no. Mus wb mus ua noj puab hnyiab. Cov ntoo tau ntawd hu cov tau ob tug ua noj. Mus txog tim no ntsia tid, cov tub ciaj loj, nas hauv nas tsis ua. Qhov tub ciaj loj, xa tawm lug. Mus rau tom qhov yaj ntawm nej tus nas ntsuav no mus rau tom qab tso. Ua tau, tua kiag ntawm chaw, rauv kiag ntawm chaw noj thiab qab. Mus rau nrog no ces cov nplooj qhuav ntau ntau thiab cov ntoo lawv muab kaw cov mus kwv ntau ntau ces huj yus. Ua qhuav ces ua tsis ntsaj tuav puag ntawd mus tsev nas kuv tseem nyob saum no hauj lwm nyob no. Tsis ntsaj tuav puag nrad kuv twb mus ntaus tuag ib lwm neb mam los, mas rov qab ntsa ntawd mam hu koj. Nqa dej tuaj no, nqa dej tuaj. Kuv yog thiab kuv tau los. Tsis muaj dej, phais puag nram dej. Phais wb yeej tau taws kiag hauv puag ntoo, tej wb yeej nqa los dej tua, tua hauv taws. Nroj ntsuab dej. Neb tsis tua kaj ntug neb los, ntab qhov li ntawd. Thiab nws mus tsis laib ces nws ci nkees nkees, ntev ntev lawm tsis tau mus tua nas mas ntshe sab doo lawm thiab. Nas tua tej zaum muaj nas ces keeb rig ces tsis tau nas. Keeb rig ces twb tsis muaj nas kuj tsis keeb rig ces haj tsis tau tua. Mus zaum tsis muaj nas ces tsaug zog. Thaum luag kuv mus zov nas tuaj mus zov sim ib hmos ib hmos tsis tsaug zog li lawm. Tab sis no ces koj mus zaum kiag ces ib pliag zoj ces tsaug yus zog hauv tw. Koj mas tsis hais mus, phem qhov no los. Koj mas tsis nrog pub, qhov poj poob nas los tsis qab li. Kom mus mas sab koj ntoo no thiab mas yog tsis mus zov li heev thiab. Qhov muag ua huab tas pom kev. Nas tau tab tsim kawg, kaj ntug. Nas muab qhov hlib tas. Tau tua nas. Teem chaw zoo si ib pw tsaug zog. Kaj ntug. No tsis mus tua nas, yog zoo tsis yog tsis yog yog ces tsaug zog kiag kiag nkaus na, yim kuv nkees sawv pliag, nkaus ib pliag sawv pliag ib pliag kom ntub ploj ntag kuv. Thiab piav kaj ntug twg tsis muaj mas thiab tseem ntxov mas kuv thiaj tias ntxov ces qi muag. Yog txij 3:30 rau 4 moos ntawd ces kuv tsis pw li na. Mus twg los Koj rov qab mus tua tim, neb mus tua tim na. Kuv, koj sawv los nws tsis tsaug yus, tsis tsaug yus zog, zaum li nws tsaug nws zog las kuv nyob. Lub mas quaj ntov mus ntawd mam mus pw cov hmoov los ntoo los poog los mas zuag tas zog na. Mas quaj rau peb ko tag ib thooj ntoo na. Sawv tiag, yog tias quaj tab sis deb no tom Khoảng có 10 mét hoặc 15 mét mas kuv tsis hais. Lub kawg yog xub ntiag xwb, kawg peb kawg yog ntawd ces npaug yog tsis muaj tas hu lawm. Qhov chaw phem thiab os los ces cov hau ces tsis tuag lwj li. Ces yog nej mas puas wb kaw na, wb kaw tab. Mas roj tsis ntog ces thaum npawb kuab tom tab muab kuv 3 moos ces kuv tsis tau los tau ob peb xyoos, 3 moos ces lam kuv kaj ntug, kuv kaj ntug. Lub maiv dib txawg tsis puas li npawb nyiag ntawd. Cas yeej tsaug zog li. Tawv cas tawv. Dab txuj tub mus tsav tsheb, dab txuj tub thiaj hais, dab txuj tub lawv tias haus kas fes haus npua huv, cov nab npawb ob ntawd niam tsis tsaug zog kuv thiaj pab tsis tau yus. Kuv haus ib hmos tsis tsaug zog thiab. Kuv ces koj tseem haus tas tsheej kev ntawd yeej pw yus. Mus yog yuav cov ntawd, yog ib haus cov kas fes lawv ntim ib, ib lob, ua liu tsis muaj tas zoo dab tsi. No, yus tas. Koj tuav tau ib xyoos no, koj ntshe tau ib ob xyoos koj tau noj koj nas li os koj. Xyoo no, xyoo yeej mus tas li os. Koj ib xyoos tib npaj puag thaum pem kuv paj wb no kuv tau txhoov nplej xyaw mov no ces tsis suab koj tsis suab ntsiag tau tas no mog. Phom ces npaj wb mus niag nas nrooj twb quaj quaj cawv twb khav kub tseem khiav los hla hmab los lawm. Phom npam xeb tas, quav ncej phom txog. Tau kuv tsis noj. Txiv Vam Muag tham muaj coj muaj ceg, nkawd mus mas nas coob tiag tiag, plaub mus tawm xwb nkawd twb los lawm. Koj nqa rab phom tso pem kom wb mus xwb ntag. Yog mus mus lub qhov, lub qhov ntawd mas kuv yeej hnov hnov hais mus nas, ntoo tsuas tas huv los poob na yom. Tsuas tas huv. Ua es nws twb muaj lub roob, lub laj roob ntawd mus ne. Tsuas tas li, tsuas tas. Yog mus leeb laib lub ntawd twb tsuas laib tua ntawd los. Tsuas tas, leeb hnub mus laib, laib hmo ntuj. Ua hmo ntuj ces npai os. Pob huv thiab ua. Mus leeb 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 leeb. Tsis laib ces. No ces noj mov tag li, peb noj mov tag li no ne, npaj siab yuav rov qab mus yos dua xwb. Tsis muaj txog no ces pos huab thiab, noj tshauv kom siv thiab huab rau nti ces ob tug me kho siab khuav txog qhov los ntsia to to ntsia to ces wb puj sab nraud wb mam rov qab los rau sab nraum no los rov qab tsuas no. Es wb mam yog coj wb mus xyuas lub qhov ntawd wb txog tod ces kaub cov xyov cov hmo ntawd yog yoov qaib me me thiab coob tiag tiag thiab. Tag kiag no ne. Tuaj yos ib hmos no phom ces quav tas li thiab, tsis laib hauj lwm li. Ua yus, tsis raug nas tsis raug noog kaj ntug kiag na. Pom kev li no ntag. Qaib mas quaj zog qees xwb, qaib quaj. Tuaj zov thiab no, lub qhov zov no na. Qhov no loj kawg xav ntshe cia siab tag kis no ntshe yuav tau ib nyuag hnab thoom no tab sis npaj hnab loj kawg tuaj txog na, phom ces quav, yog nyob tib tug kuv mus ntsoog ntsho, yuav tsis tau es nas cia li tias npaib npaib nkag qhov tas. Muab tes so ntswg tas li tsis tau hauj lwm li. Mas hu yawg no yawg no mas nrhiav tuaj txog xav ntshe yuav qoos no tuaj txog pom kev hnub twb yuav tawm tim no ces yawg wb cia li haus leeg kab lawm yeeb tas ces muab phom kho kho no ces mus xwb xyov nws zoo li cas. Cia lwm thiab mam rov qab tuaj dua. Kev yos nim no hav zoov hav tsuag ces ib hmos ces kaj ntug los xaus li no lawm xwb. Mus no tod seb puas muaj tej nyuag noog mob mob plab tej ya los thawj yus xwb na. Hnub dawb paug saum no xwb na, tsis muaj nas li na, ntsia na. Yawg no tshem tau tau muab qhov tshem, tshem kom kaj ntug tau tsev. Tua poob ob peb tug rau nram no yog tseem tab tom mus khaws nas xwb. Khaws tua saum pob tsuas no ces tua poob rau nrad xwb ces xyov nws poob nws tsawg tus rau nrad na, yog mus khaws saib laib tsawg tus. Paub li lauj. Lawv ib os, ho. Ntsoog os. Ub, lawv ib loj kawg os. Tus lawv khaws lawv kiag ib tug los tseem ciaj ciaj tseem tus tuam ko taw, txiv thais noob qes liab ploog no. Tshem nplooj thiab. Tus lawv tus ntawd khaws lawv kiag los ntawd na, pom kev no. Ces mus nram hav nram no thiab khaws puas laib na. Ntxhab kawg kiag rau puag hauv xwb ntshe nas poob mus dej. Khaws lawv kiag no, lawv tug loj kiag li no na. Yog hnab no rau ob tug rau no thiab. No seb zoo cas. Yam nas ib hmos tsis tau ntau, ib ob tug nyuag no ua tau nyuaj siab tiag tiag. Qaib mas quav rhev puag tim tej no tuaj xwb lauj.